Ntyɛ'te mefà mefà púɔ ngiembɔɔn. Ngie pi zɔgte ntʉ́, mbiŋ nda'te ntʉ́ wɔ́. Ndɔg ńgbi shwòŋo á mfó pi lyɛ̌ʼɔɔn. Mba á na lezíŋ palʉgʉa ndaʼ ndúgɔ, á tsɛ̀ɛ shwòŋo ngiembɔɔn ngwòŋ Cameroun. Pe ka néŋe ssé ngyɛ́ mba a shwòŋo ngiembɔɔn á pú mbyè sesá. Pege ke mbiŋe nyɛ́ á pyé pú'u, pege lɔgɔ ńgʉe yé ke gʉ́. Pege giŋ nzí'i leshwòŋo shwòŋo láʼ shʉ̀shʉ̀. Á nò é tsɔ́ tÿǒ shwòŋ é wó na shwòŋo láʼ. É shwòŋ sie é wó mezíŋ, pege zɔgɔ tèŋ nzsé mezíŋ wɔ́. Pege cʉ̀ʼ ndɔgɔ peshwòŋo nduɔ luɔ Franci, Kapé, English, Ntóŋo, Akete páʼ Zate wɔ́. Pi yɛ́ kwɔ̌ɔn. Mé pɔ̀ɔn mé tóŋo yɔɔn á na shwòŋo ngiembɔɔn lê Nkwòŋ ŋwe'e Mbulum. Nkwòŋ ŋwe'e Mbulum. Wɔ̌ wó Nkwòŋ ŋwe'e Pepaŋ. Wɔ̌ Nkwòŋ ŋwe'e Mvele. Ntóŋo yɔɔn lê Avele. Yɔɔn á gie pʉ̀a metsem gẅiin. Mé tóŋo lê Kẅíkẅílé. Kẅíkẅílé. Ntóŋo yɔɔn é pi yɔɔn. Mé tóŋo lê Fʉ'njÿó. Fʉ'njÿó, calendrier, Fʉ'njÿó. A yɔɔn gie pege lɔg mpfɛ́ɛ mmó é Lelúʼ. Mé tóŋo yɔɔn lê Lelúʼ mentyá'a mentyá'a. A yɛ́ ye lÿo bɔ́ʼɔ. Mé tóŋo lê Lekwàg. Mbiŋ ká yɔɔn bɔ́ʼɔ ndɔg ntó yɔɔn menu, mé tóŋo lê Ncʉŋ. É Ncʉŋ melùʼ. Mbi yɔɔn bɔ́ʼɔ. Pi ne ngyɛ́ yɔɔn á ye mé lɔgɔ ngwɔ́ʼɔ fàʼ. Mé tóŋo lê Kÿéntóm. Yɔɔn, pi ne ngyɛ́ lê Pú'u-sɔ́ɔn. Mé kẅíte yɔɔn tsètsɛ̀ɛ, ndɔg sɔ́g mefóŋ. Mé tóŋo lê Nkwòŋkwòŋ. Lê Nkwòŋkwòŋ, á té kò tóŋo. Yɔɔn ŋwà'ne, á gie mé ŋwe'e na mbwó nyìŋ. Yɔɔn lê ké ngwɔ́ Nkʉ̀a ŋwà'ne. Lê Nkʉ̀a ŋwà'ne. Pege tóŋ sɔ̀ɔn lê Lepú'u ŋwe'e. Lepú'u ŋwe'e. Wɔ̌ lezíŋ ssé lê Tyà'te ndu. Tyà'te ndu, ngiembɔɔn, Franci, English. Wɔ̌ á wɔ́ ŋwà'ne ssé. Mé ŋwe'e mɔ̌ bɔ́ʼɔ lê Kʉ̀a Shÿé, le Nouveau Testament. Mbi yɔɔn bɔ́ʼɔ, le journal, mé tóŋo na shwòŋo láʼ lê Mantóm. Pi lɔgɔ ngyɛ́ mie a wɔɔn ká kú gẅie mbi nyà gẅie fɔ́ʼɔn lɔɔn, á nò ntyé tsɔ́ jʉʼ Nzate pʉ̀a Tàngyɔ́ɔn, mie mé tóŋo lekɔ́, nzúʼ pe lɔgɔ lezíŋ sie wó na shwòŋo nduɔ luɔ, ndɔg ngɔɔn á mbà kwɛ̀ʼ fà'a lenyà gẅi, shwòŋo gẅi ngie. Pege ké nzsyè lezí'i, cʉ́ʼ Nzate mmó tàʼ ngàb pege nzsyè lezí'i, é gwɔ ne nyà pɔ́ʼɔ, é piŋe ne ŋwe'e, é piŋe nyà páʼ meŋwe'e pú'u. Nyà páʼ ye menɔ̀ɔn ŋwà'ne mege é wó. Á tsɛ̀ɛ groupe Facebook we mé tóŋ lê Cours audiovisuel Ngiembɔɔn. Á cʉ́ʼ na mmó tàʼ ngàb pege nzsyète. Na ndàg lepi.